Primeiru-Ministru hateten governu iha obrigasaun atu fó nafatin apoiu ba agrikultór sira. Iha fin semana ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz, membru governu no membru Parlamentu balun, Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau no mós autoridade lokál husi Postu Administrativu Baucau Vila, marka prezensa iha kolleita hare hektare 80 ne'ebé grupu agrikultór sira prodús iha suku Seixal, Postu Administrativu Baucau Vila, Munisípiu Baucau. Xefe governu ne'e hateten, governu iha obrigasaun atu fó apoiu nafatin ba agrikultór sira hodi halo produsaun iha rai-laran. Ita importa buat hotu-hotu. Saida de'it ita, osan ita simu, ba sosa buat, osan ba hotu rai-liur. Tanba ne'e, lalika agradese. Imi-nia agradesimentu di'ak liu mak ida-ne'e, bee tama, prodús. Se governu halo buat ruma, halo! Tanba ida-ne'e mak fó valór ba ukun-an. Lae, ida-ne'e maka governu kumpre nia devér atu serví. Serví ho laran i povu. Kuandu buat ne'e mai fó benefísiu mai povu, ami husu mak ida-ne'e. Servisu bá. Servisu bá, atu ita bele hatún tiha, hapara tiha, ita importa buat hotu-hotu. Osan ba hotu liur. Mas ita prodús, ita fa'an, osan tama fali mai ita-nia liman, ita hadi'a ita-nia vida. Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz, hateten, rezultadu husi kolleita ne'e nu'udar servisu maka'as husi grupu agrikultór sira ne'ebé hetan apoiu husi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta. Rezultadu ida-ne'e mai husi servisu maka'as ne'ebé ita-nia agrikultór sira halo, ho mós ita-nia apoiu, liuliu ita mobiliza eskavadór ne'ebé ita iha. Ita destaka eskavadór rua iha ne'e maka rua i dala ruma mós bele tolu, mai iha ne'e kuandu iha tempu udan, ne'ebé durante ne'e ita apoiu eskavadór ka mákina pezadas ne'e iha área ne'e maka ohin aproveita Primeiru-Ministru nia prezensa iha ne'e ne'e, mai Primeiru-Ministru bele haree mós saida maka ita-nia agrikultór sira halo. Ministru Agrikultura durante ne'e maske hetan krítika husi sosiedade no entidade oioin, tanba konsidera la konsege estimula setór agrikultura hodi hasa'e produsaun iha rai-laran. Maibé ministériu ne'e kontinua esforsu no kompromete apoiu setór agrikultór sira hodi halo konstrusaun ba irrigasaun hamutuk 10 iha territóriu nasionál. Alves da Costa, Freddy Nascimento, GMN.